Kewaro, agan Nepal Television nu kedaba Yakthung Pandangba Thimbe yammu umoknu keyungba kerek umogemba umogemba adangba adangmase ingga torong ijakma manuta kambang nulam ainba yenamuang Lungmendin Lamdak yammuang sewaro. Agan thimbe o ingga Yakthung lummu yarik nub nub pan ha kejukba tutu tariba ha hekeng anik Yakthung laje ha hekeng we inghang nu anik Yakthung samlo tarungang phenna. Ainang Yakthung samlo hekeng lathik tutu tariba phetungang pherangang wa adangba adangmase kerek nulsang tagi Kon Thimbe dangren suna hanchugung. Kon sekkha anik Yakthung thim hekeng Yakthung sakthim keguba kon samlo nu egang yammuang Lungmending wa adangba adangmase. Anden sa patung Kon Thimbe u anik Yakthung lummu sekkha nub nub yaba kejukba tutu tariba siang utung singbhang. Tutu tariba nu anik chum nises re chugu panwa. Aimba anik tutu tariba anik Yakthung mundhum hekeng anik Yakthung samyo nu lekhang sekkha nub yamba kejukba hekeng Yakthung samlo, yarik samlo ha ang ikla kebipa hekeng Yakthung samlo ha ang kesapa tutu tariba utung bang wa bhaikel chugul aimba allo nises re chuguba, chum nises re chuguba tutu tariba nuba tum ta ajengin tundunglo. Taribanin ain kon takrumba, hini takrumba taruang tiang wa, ar aimba anike tariban Kon Thimbe u Lamdak metumlo i. Sewaru. Sewaru. Adangbare samlo hang yar kesaptisi. Hekyang mima ailak kelamba. Lathik Singjanggo Phungnam le gusitang kyangpa. Singjanggo Phungnam kelap samlong kesaptangwa. Adangbare kon samlo hajing akhenu kesaptisi. Ko Singjanggo Phungnam le jun kha samlo saptungangwa, kha samlo jen lathik sapi wai jungangwa. Khepmu yarike samlo a meyang. Ba khepmu ba ko Singjanggo Phungnam nu suri, angga itung ba nechi dang ba bi yakiya. Kon jen yarik tangbe agadi saptung singba 45, 46 pene tangbe le saptung singba. Kon samlo ga lamla kesapsi. Kon sapi wa me lotungangwa hi. Khemba i aru ang yarik yarik saptung singangwa, kena en dang dik mela la meba. Keng kon mima in adangbare kesaptuba kon Singjanggo Phungnam. Singjanggo Phungnam kelaba samlo inga sarik yapmire hunchi sira thangangwa, kyang kon yapmire hunchi takrumba ani Yakthungbare hunchi takrumba ang, mima sem lamlo ra kon kera kyang yapmi har yari hunchi sira thanglawa. Akhe ki itu adangbare hentha lamlo kesaptuwa samlo in, mima in te ang kon tha yapmi har hunchi sira thangi akhe ki, akhe kela. Kon samlo jeng kha tagi aphangi samikla thegungang. Ku samkimepa Yadu, Subba, Khenna re samme meto ang wae, tara album mellati wae. Album mellati sang khan samlo jen pangbe thangbe mu hincha bichu kerek le sarike hunchi sira thangang wae. Ala kon ala muncha itlam visual chuk bangte melaga imbasang Yakthungba, Yakthungma sare hunchi ningma ta kela banga itung. Singjanggo ile kuming tama jehi akheng adangbare kon thema wabi. Ko Singjanggo Phungmema nule je tagi nga thik nechi nga patung. Ani Yakthung mundhum memu kedaba phung iya kere sida pangda sira cha. Unchun unauri enle ye hangle mejo ge miruba ko phung minga kere ani yamjik nuba jok bele lagi sida pangda mu ogap jok na yup na bara cha. Khen bai yamuku Singjanggo jen mencha thangben lang, mencha thangben heki ekdam nuba ni gideppa, unam bang bang gesewa, hen bokhe hamba yamu ki lang melang, ki sangla hip melang, Singjanggo cha gejokpa, hambang yammang jangjang bongba langma bimelle, hambang kunammang panu kenuba, han sele ba kerek hinja bichu tutu tumyang hang nali thangben sisa mensin kerek le hunsi ningma pada taba. Hele jogele nga Singjanggo Phungnam sere kela ba ningma jogmang saptu. Mima in adangbare tagi kesaptuba lathik samlo in Singjanggo Phung samlo sum sigang myak tong yak. We akhembak samlo kesaptu siang wa adangbare? Nga samlo go 20-25 wada munu iri kesaptung siang wa Allah la. Ambala mu alo 9-10 wada jen samila last churang la album mu lobdang la. Adangbare kesaptuba lathik samlo in aina ding munja i mujogo ang yori amachaba Yakthungba, ne nusa, phu nusa re hunchi takrumba o mede rong wa, adangba khenta keser thangang wa? Hena, nga kon asa ga yari ke thange, ala khen pa mele ga alo unchu unchu pa ip mabung, hena pa mele nambik, he? Alo nga kha hembela saptungba samlo ha, samikla ha, enda dikpa samgelo pa re, samme metu melo tule, sarike nga ani nga, anga ang amikle nisu, khepsung le, sarike anti ko phung ngen jen the munu anga ani nga khatna ire bele. Togi ko mu Japani ja me pherang ma le, Japani ja re ko munu ani phung me de rach. Ba na me de rang khen phung ngen jen nu ko na Nepal ba jen su na su bu. Yapmi bu khe ba. Ha Japani ja re lathi sok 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 ya me saptang ba. Ha he no metung ba munu kong ani ko neti phung ametum phung i kerek neti phung ametum sim. Kon da sida bang da siang. Hele jogele ko neti phung bang kudhek tho yukhung ang saptung la ka khan eje se kha Japani janu kom contact chum katung ha kha Japani janu tongang ja han ngasum. Pambong ra ani Yakthungba e kot sira wa bam sang. Kot si. Tangba pangara, Yakthungba kutungsing. Kira adangbar ain hamre, akhen, akdam, akdam Yakthungba, akhenbar Yakthungba kekhos ke mansi. Yakthungba alda ripchen kutungsing ba ma ani Sakthim nu Samyo kutungla yaka. Samyo, isik pa mele Manggenla ametungne. Aba ani Siwa Sabala ani Manggenna ameching. Kha Manggenna ameching, kha Manggenna mundum menang meba tu, tar kha Manggenna kubuk ma atibi phang hen kub mu. Ala ani kerek han jen ani kub ma ani yamba kukhang wa en na dika. Hekrang ba kutungla yaka. Kan sekha nu tum tajeng tundung. Kara kan tum tajeng nu susurik ala ani kan Yakthung thimbe tumdang ren yam mangkha ma me ite adangba adangmase. Allo dharik o gema tumba o yarik yarik nu gen hekeng alla kedaba yenam uang, yami mimji abiremme, mimji pirame bhang peli ang choka. Hekeng alla kedaba thimbe ha o ang bhagak tang nub nub pan ha, ani Yakthung lumoba pan ha, ani Samyo Sakthim ha, tarumbang pheram, phenna ba ewa, kara aimba kan tumdang o kan tephung hekeng kan yuppa kebi mang pha singkejuk ma, The Highland Art Kalpana Yonghang ang yorik yorik nu gen pi nu, kan kerek soyong nu susurik inga tarang ijak ma ang semu inaka, semu i sewaro.